Karena pengalaman geutanyoe barokon, ketika wali nanggroe geugrak perjuangan nyoe, teuntée di luwa nanggroe nyoe ka solid, sehingga upaya perjuangan yang dilakukan di dalam nanggroe nyoe ka kuat. Silakan, Teungku Agam. Terima. Maka bék meucawa-cawa geutanyoe. Lôn deungoe nyoe na internasional dipantau. Soe internasional pantau? Mi pakon. Sapeue na? Soe jih? Soe leadership jih, peue state jih? MoU nyan kan ilegal nyan. Organisasi CMI nyan. Crisis Management Initiative, ketua jih presiden bekas former of the president of Finland. Bekas presiden Finland. Hana buet ceurapée nyoe ka maté. Ya cok keuntungan ateueh darah bansa Aceh. Karena pengalaman geutanyoe barokon, ketika wali nanggroe geugrak perjuangan nyoe, teuntée di luwa nanggroe nyoe ka solid, sehingga upaya perjuangan yang dilakukan di dalam nanggroe nyoe ka kuat. Silakan, Teungku Agam. Terima kasih keu mandum nyang lôn peumulia, khusus keu moderator, Buyan. Luar biasa. Nyoe seubeutôi jih ka taulang ata 20 thon. Izin bacut, lôn cerita sejarah MoU. Jadi, bék sesat ureuëng lam beuheun, bék sesat ureuëng kan lam meuseujid. Ya, teusesat ureuëng lam meuseujid. Nyoe sesat lauteun biasalah. Nyoe kan aneh bin ajaib. Nyata tapi bin aneh. Dalam perjuangan Aceh Merdeka ngon perjuangan Indonesia, nyoe kan status jih cukup jelas kan. Maka bék meucawa-cawa geutanyoe. Lôn deungoe nyoe na internasional dipantau, soe internasional pantau, mi pakon. Sapeue na? Soe jih? Soe leadership jih, peue state jih? MoU nyan kan ilegal nyan. Organisasi CMI nyan. Crisis Management Initiative, ketua jih presiden bekas former of the president of Finland. Bekas presiden Finland. Hana buet ceurapée nyoe ka maté. Ya cok keuntungan ateueh darah bansa Aceh. Hana legal nyan. Nyan hana nyang krah keu lam bahasa Belanda. Hana ketetapan hukum. MoU nyan keuseupahaman lagée lôn malam nyoe lôn ék keunoe. Nyoe ka taulang ata jameun. Nyan hana propaganda lhée boh keulompok bandit. Nyoe ka lôn ulang teuk. Wali hana geuteurimong nyan, lôn saksi udeb. Demi Allah lôn. Nyoe ka lôn sumpah keu baroe. Dan meutuléh lam buku Bang Yusra, baca pernyataan lôn. Lôn saksi udeb uroe nyoe, walaupun na ureuëng hana diakui ata tanyoe peugah. Hana masalah, nyan hak ureuëng. Tanyoe tetap respect. Karena uroe nyoe tatamong lam komal nyoe tujuan geutanyoe tabri informasi nyang akurat supaya bansa Aceh bék sesat lam meuseujid. Cukôp lé ureuëng Aceh sesat lam meuseujid, na geutho teubiet. Sabab pakon? Ka ceulaka nyan. Seumbahyang, peujak nyoe, peujak jih, teutapi até hana gleh. Kan, meukurit paték. Peugah lé peumimpin uroe nyoe. Padahai na peumimpin di Aceh. Nyan penguasa zalim nyang dikontrol di Jakarta. Nampak? Nyan penguasa zalim. Pakon zalim? Karena hana ideungoe peurintah Allah, ka ideungoe peurintah Soekarno. MoU nyan ilegal secara hukum internasional. Subjek hukum jih limong droe nyang ka jeuet uroe nyoe dikeureuja bak Jawa. Jadi subjek hukum jih ka demisionir. Peue na hukum uroe? Peue teupeu uroe teupeu, manoe, manoe. Masalah menyangkut dengan MoU nyan han jeuet patéh nyan. Hareuem tapatéh nyan. Awak Indonesia droe, hak meusidroe awak Indonesia ni dipeue. Bahkan Tito dipeudeupat pulo ijok pulo keunan. Karena jih hana ibaca MoU. Padahai dalam MoU nyan meutuléh Undang-Undang Nomor 21 Juli 1956, batas tapal Aceh nyan lhée boh kabupaten tu harôh ijok keu Aceh. Pakon hana ipeudeupat nyan? Ha? Kabupaten Langkat, Tanah Karo, dan Asahan. Nyan itamong lam Undang-Undang Nomor 21 Juli 1956. Pakon hana ipeudeupat, hai jak mai. Nyoe ka kuteuna lôn beuh. Meublang Padang hai ipeudeupat. Nyan Muhammadul Amin nyan. Langsung. Rilek, rilek, bèk emosi. Kan bèk ka bantah, Jan. Lôn bunoe kubri kesempatan keudroe, supaya kuduku bèk ka bantah. Lanjut, Teungku Agam. Lôn fokus mantong bak pertanyaan, Teungku Agam. Oke, pertanyaan jih meunoe, supaya jelas. Konsolidasi bansa Aceh uroe nyoe banmandum komponen dan stakeholder nyang na di Aceh, mulai dari kalangan masyarakat biasa, tokoh masyarakat, alim ulama, intelektual akademisi, para peujuang, konglomerat, peudagang, peutani, mahasiswa, santri, teungku di dayah dan seterusnya, uroe nyoe ureuëng nyan harôh beumadum-madum geucok tanggong jaweueb. Arti tanggong jaweueb, bék meuteulacon di luwa peugah u dalam, di dalam peugah u luwa. Nyoe lôn na dua boh solusi bagi lôn. Nyoe lôn bi solusi uroe nyoe. Bék lôn peugah lôn soe. Uroe nyoe harôh lahé Kongres Bansa Aceh. Mandum komponen bansa Aceh, leubeh kureueng na 20 boh komponen bansa Aceh, dikirém limong droe delegasi jih, teumasok partai lokal dan partai nasional, meunyoe jih bijéh Aceh. Duek saban pakat melahirkan Kongres Bansa Aceh, phon menyatakan bahwa Aceh nyan adalah milik bansa Aceh dan kamoe hana meutem lé deungon Indonesia. Di sinan eunteuk siuroe peuteupat konsolidasi lé, peuteupat keukuatan. U dua uroe peulahé wali negara. Mandum hon-hon nyang ka lahé di luwa nanggroe nyan, ikirém delegasi cit. Karena nyang mewakili hon nyan keulompok droe keudroe. Peu keu SNLF diakui oleh keulompok droe. Peu keu PNAD diakui oleh keulompok droe. Peu keu TAM, peu keu Majelis, peu keu dan seterusnya. Meunan cit di dalam. Mandum bansa Aceh melahirkan Kongres Bansa Aceh nyan secara demokratis. Supaya lahirlah institusi negara Aceh secara terbuka untuk mendapatkan legitimet pengakuan bansa Aceh di luar dan di dalam, sehingga terbentuk struktur keulayi. Karena ka 15 thon padum buleuen nyoe hana lé wali negara. Nyan mandum hon nyang na di luwa nyan hana tunduk dan patuh kepada wali negara ataupun presiden nyang na perdana menteri. Nyoe kan legal cit teubeutôi jih, ilegal cit teubeutôi jih. Karena pertanggungjawaban Perdana Menteri ateueh peurintah soe dan keu soe pertanggung jawab pemerintahan pengasingan di luar nanggroe. Kan seperti belum bukan? Bansa Aceh harus melahirkan kongres, nyoe strategis dan hanjeuet dilanggar lé Indonesia. Nyoe biasa dilakukan oleh persoalan kebangsaan dan penjajahan yang na di dalam sistem PBB, yaitu kolonialisasi sistem. Dan hak bansa Aceh. Bék cerita lé nyang miyueb hana lé nyan. Deungon dipeusaban, deungon ureuëng nyang dipeukeun subjek huköm jih ka dikeureuja bak Indonesia ka selesai. Peulom ka hana lé dihargai peukara nyoe peukara jih teumasok dipeusaban pemilu. Maksudnya hana. Nyan neukalon meunoe. Nyoe salah saboh contoh lôn peugah. Ha? Jadi keukuatan bansa Aceh uroe nyoe di dalam nyan peugah u luwa, i luwa peugah u dalam. Pakon nyoe teujadi? Nyoe geukheun bagian daripada propaganda Indonesia ditamong diadu domba bansa Aceh. Ketika solusi jih kongres dilahirkan, kongres akan melahirkan manifesto politik. Manifesto politiknya untuk mendapatkan pengakuan internasional terhadap struktural dan fungsional di dalam pengorganisasian pejuang Aceh nyan secara legal di mata ureuëng Aceh dan di mata internasional, supaya bék lé terjadi pemisah ureuëng Aceh. Na kelompok A, kelompok B, kelompok C. Diikutsertakan mandum komponen dan stakeholder Aceh. Bila peureulée peugah di Aceh di Meuseujid Raya peugah. Peuku Huda, Muna bersatu padu untuk melahirkan Kongres Bansa Aceh. Karena selama 80 thon bansa Aceh nyoe, dijajah dan terjajah dan dihina dan dihina. Nampak mak? Nyan kongres nyang penting. Supaya bék terjadi ego sektoral, bék peugah droe lôn presiden, jih presiden, jih PNA, nyoe jih hana. Di sinan eunteuk meleubur ureuëng Aceh bersatu padu di dalam satu tujuan demi kemerdekaan Aceh. Indonesia hana jilarang. Nyan hak aspirasi dan inspirasi di dalam negara demokrasi. Peugah di Meuseujid Raya, peugah, hana payah peugah di luwa nanggroe. Meunyoe ureuëng Aceh nyoe sadar. Makin cara tapeugah ok, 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 taok, ok, teupeu kan. Ikheun lom. Ok, ok saja, buet hana. Watée hana taok, baru tapeubuet. Nyoe tinggai taok, baru dia tapeubuet lagée ureuëng pajoh bu. Poin jih Teungku moderator, uroe nyoe untuk mendapatkan legitimet pengesahan dan nyoe penting lahé kongres nyan saboh. Kedua, nyoe kedua, apa solusi kedua? Oleh gubernur uroe nyoe, walaupun gubernur Jawa ipeuduek Aceh, beukah peujuang Aceh, dinyatakan keudroe karena solusi bansa Aceh uroe nyoe adalah harus dipeusaboh dalam nomenklatur perjuangan kan di dalam nomenklatur Indonesia dinyatakan bahwa PA bubar, KPA bubar, seluruh partai bubar, boikot pemerintah. Nyan sah meunyoe peujak. Karena mandum masyarakat Aceh ka cukup panik ka uroe nyoe, ka cukup geulisah uroe nyoe, ka ipeudeuk, ka ipeugasien bansa Aceh. Karena deungon lahé provinsi termiskin di Aceh, menandakan bahwa Indonesia tidak bertanggung jawab tentang secure of prosperity. Antara kemakmuran dan keamanan di Aceh nyan hana soe jamin. Karena ka deuk droe bansa Aceh nyang na seunang cit. Hah? Transmigrasi keu Aceh karena jatah udép dua thui tanggong. Meu awak peugawée negeri mantong, meu pejabat-pejabat DPR termasuk gubernur mandum nyan mantong hana kaya awaknyan. Jak meukaya awaknyan hana icu-mecu. Hana terjadi korupsi, hana terjadi KKN, corruption, collusion, dan nepotism. Jadi solusi jih peue? Pernyataan pimpinan ureuëng Aceh yang dipilih melalui sistem demokrasi Indonesia, sah-sah mantong uroe nyoe dinyatakan Aceh nyan melalui pergerakan di dalam sistem Indonesia. Meunan cit lahé kongres di dalam konteks kebersamaan bangsa Aceh untuk menciptakan Aceh secure and prosperity. Nyan penting. Aneuk muda Aceh, pemuda Aceh, santri Aceh, alim ulama di Aceh, mandum komponen uroe nyoe hanjeuet lé teumike, eumpeuen takue, eumpeuen pruet, eumpeuen takue, eumpeuen pruet. Nyan cit keuwajiban geutanyoe tapajoh bu maté teuh. Nyan hana payah dak cerita ekonomi uroe nyoe, cerita marwah bangsa. Karena perbandingan jih, watée jameun Belanda bangsa Aceh meusaboh, pakon uroe nyoe hana meusaboh? Maka di sinoe deuh takalon dominasi pihak bangsa luwa di otak-atik Aceh nyan dan diadu domba ureuëng Aceh nyan peureulée tahentikan uroe nyoe. Karena mandum ka tateupeue soe permainan uroe nyoe. Permainan di Aceh nyan na lhée boh kelompok besar yang terjadi di Aceh. Pertama, permainan para pihak Indonesia ingin menguasai Aceh yang disebut dengan neokolonialisme Indonesia, ikheun sistem. Nyan permainan awaknyan uroe nyoe. Kedua, didukung oleh para pihak Indonesia ureuëng Aceh yang hana muphom politik propaganda. Nyoe sangat sayangkan, na pihak-pihak meulimbot-limbot, na pihak menyanggot, tapi nyoe bék beungéh lôn peugah nyoe. Nyoe real nyoe politik. Jadi, pihak nyang keulhée, pihak internasional. Sabab meunyoe dimat Aceh nyan lé Jawa, lé Indonesia, mudah that diatur Jawa nyan, karena Jawa nyan hana daya dan upaya untuk berkompetisi di tingkat globalization dan kualiti geopolitik internasional. Maka persoalan Indonesia nyan dibiarkan oleh para oligarki dan para ureuëng-ureuëng kaya yang terkuat di dunia uroe nyoe. Di likot jih na Yahudi, na komunis Cina. Nyoe persoalan dunia Aceh nyan. Jadi bék na jak peugah uroe nyoe na nyang nyoe, nyan. Hana, uroe nyoe solusi jih bangsa Aceh harôh meusaboh. Melahirkan kongres untuk menciptakan manifesto politik supaya bangsa Aceh nyan menjadi bangsa yang bermarwah, terbentuklah institusi dan konstitusi negara Aceh yang harus dihargai oleh internasional. Meunan ilée. Allahu Akbar. Kru seumangat. Allahu Akbar. Kru seumangat. Luar biasa Teungku Agam. Lôn tanggapi, lôn lakée meu'ah bacut, lôn tanggapi bacut mengenai kongres. Karena nyoe cukup treb ka tadeungoe-deungoe nyoe peukara kongres, kongres, kongres di Aceh. Nyoe kan meunoe ju, bah lôn bah watée sibuleuen ju untuk peugah kongres kiban. Kilo teuan mandum bangsa Aceh. Lôn beusapat ureuëng bah, kubah watée sibuleuen neugara ju. Kiban cara. Jamban. Nyoe hana soe sambot, sabab meusidroe dan lôn sambot. Tapeugah sabe, sabe, sabe tapeugah. Setuju, setuju. Jamban. Meunyoe hana tunyok jaroe nyang laén, soe tem bah watée meusibuleuen. Jroh Teungku Zia, setuju. Allah. Jamban. Allahu Akbar. Meunan ju jih keunoe. Nyoe hayem tadeungoe piléh. Tapeugah kongres lam nanggroe uroe nyoe. Siap ubeusapat ureuëng bangsa Aceh uroe nyoe lé lôn. Siap lôn ikheun iteunak nyoe jih, siap lôn uroe nyoe. Sibuleuen siap. Sibuleuen siap kubah watée untuk bangsa ku. Jamban. Ataupun na nyang laén, silahkan tunyok jaroe. Soe nyang akan dukung? Lôn siap, siap kudukung, siap kudukung, siap. Jamban peugah ju. Nyoe peukara, kon peukara pura-pura peugah haba. Lôn siap kubah watée, sibuleuen siap kubah watée. Soe nyang akan dukung? Nyang meunan ju jih, bangsa Aceh meunan peugah haba. Kru seumangat bangsa mulia, nyang bék benci sama bangsa, nyang bék neutanom dendam lé bak bangsa, ka seb that jra kamoe lam nanggroe Aceh uroe nyoe. Siap, siap, siap. Jamban, onan sagai. Nyang ka siap bandum ipai, atau jok ureuëng laén. Jamban kira ju. Kru seumangat bangsa mulia. Lôn nyang bék tipu sagai, nyang bék benci bangsa teuh. Cukup adeueb ka bangsa meutuwah nyoe. Tapreh, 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 tapreh sabe. Tapeugah, tapeugah, tapeugah sabe. Kongres, kongres, kongres sabe. Lôn siap kubah watée sibuleuen. Soe nyang akan dukung? Meunan, meunan ilée. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru seumangat bansa mulia. Allahu Akbar. Kru seumangat. Allahu Akbar. Tetap kalimat tauhid tetap harus teudong di bumoe Aceh. Kru seumangat. Allahu Akbar. Oh, seumangat. Oh, seumangat. Siap, kiban nyan. Seumangat bansa lôn. Nyang kru seumangat nyan kiban kongres nyan, ci jelaskan ilée. Bèk meungapui-gapui watèe ôk-ôk lam komal. Kiban meuteue nyang siap droe Bang Dia. Siap bubena na mampu lôn. Pane na lôn manusia, pane nyoe sempurna, lôn hana sempurna geucipta lé Allah lôn. Nyoe gadoh até na ide meunoe ide meudeh hana soe sambot. Kèe sambot uroe nyoe, kèe siap teunong teunak sibuleuen. Kèe siap fitnah sibuleuen. Aman, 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 aman. Gèt kru, kru, kru. Nyang ban. Ci peusiapkan laju. Sabar ya, Bang Jia. Allahu Akbar. Kru seumangat bansa mulia. Kru seumangat, kru seumangat. Teungku Hanif, kadang na tanggapan dari Teungku Hanif bacut, kiban, silakan watèe keu Teungku Hanif, Teungku Sayuti ni tambah jak Teungku Sayuti, bah geumeukalam Teungku Hanif bacut. Gèt Teungku Hanif, silakan Teungku Hanif. Jroh, terima kasih. Ya ampun, katanya menunggu host. Tapi ngetok dia ada buka game. Anjir, anjir, kalau nak tahu akibat. Ada boh kan. Yang kedua, hai gak nyang kongres kan, kiban kan. Di musyawarah lah, ke rapat deungon donya, jinoe ka takheun kongres. Memang ka rapat deungon donya, cuma kali na ureueng cuba-cuba, hana berhasil tanyan. Na pihak beureueng ureueng geupeugah hubungan ngon mandum ôn, ulèe ôn na tapeugah. Untuk tamufakat, tameuduek, tameusilaturahmi melalui online. Nyang hana habéh biaya, meunyoe na peugah na woe Malaya, tawa jak Eropa, tawa u Aceh, nyoe ka peureulèe biaya. Awak nyan watèe, ka hana mandum na watèe. Tapi secara online nyan lôn kalon hana kan? Hana mandum teuka watèe nyan. Hana salah jih nyan untuk usaha. Bagi lôn seulangkah jih nyang keuh. Meunyoe nyan tujuan, berarti peugah hubungan ngon mandum ulèe. Ulèe-ulèe organisasi peugah. Meunyoe na negara, ulèe-ulèe negara, bak Aceh kan, ke plah lhèe boh negara, lhèe boh presiden kan. Ya, jadi na presiden nyoe, presiden jih, na peukara lam mahasiswa pih na presiden. Nyang keuh cara jih meunyoe memang lagèe nyan tujuan, berarti cok dikeue, peugah, bukan saboh surat. Hai surat nyoe ka mudah, hana payah ada geuti kan. Tatuléh ju beuntuk surat, hai nyang muphom lam pike mudah hai kan. Ada nan soe nyoe jih segala macam dong ju. Soe kirém lakèe watèe. Meunyoe lôn pike, sigohlom jak duek bak saboh teumpat. Peugah lé secara online nyang paleng mudah, dan ada nyang kon tingkat tanyoe mantong beulaku, PBB lagèe beulaku, internasional lagèe beulaku. Semenjak lé corona nyan, nyan ileumèe awak nyan, sigom donya uroe nyoe lagèe nyan imu, lagèe nyan ipeugah buet. Masuk sikula lé online, keureuja lé online jinoe, na meusti jak u teumpat. Meuseu secara online ka mampu jeuet, nyan hana salah jih, mufakat. Bah ureueng nyang keudroe mufakat, kon kuliah mufakat. Ada jih pat keuneuk meuduek. Di Malaya, peue laba, peue rugoe Malaya. Awaknyan di Eropa, peue laba, peue rugoe di Eropa, di Eropa. Oh, di Aceh, peue laba kan ureueng nyang mufakat. Meuseu tanyoe neuundang bak rumoh tanyoe, nyan jadi tanyoe. Tetapi lôn pike nyan bak geucok keusimpulan lé ureueng-ureueng nyan, lé ureueng syik tanyoe lah. Nyan meuseu keumah nyan gèt, teuma lôn pike lôn hana meusti lagèe meunan kan. Geutem ka gèt hai, meuseu ka geutem awai tu watèe jih. Sigohlom brat meurahop 2012, watèe geupeugah rapat sigohlom nyan teuka lah. Tapi hana teuka kan, ha, pike ureueng nyan gohlom tam mumang, gohlom tam Jawa-Jawa kan, nyoe ka brat Jawa ka mumang pike ureueng. Tetapi, peue nyang ka na uroe nyoe meusti jih na partai nyoe, partai jih lagèe peugah ngon agam nyoe, dah saban dah teupeu dah lah. Meuseu seandai jih mandum keulompok atawa peue partai tapeugah atawa tapeugah, oh, nyan teugantung bahasa mantong, peue bahasa tangoe. Mandum nyan beuaktif duek lawan Indonesia, Indonesia teubiet lé. Beumandum tanyoe talawan nyan, talawan Indonesia, tatuntut hak-hak tanyoe. Lôn kalon, nyoe saboh contoh nyang nyata lôn kalon, teubeureukat mungkin nyang di, lôn kalon di Eropa, di lagèe awak Papua na padub-padub boh ngisi. Ternyata awak nyan dalam forum internasional lagèe nyan cit. Tetapi mandum nyan lhèe boh ôn watèe nyan. Nyan si John Nanari jih saboh. Óh lheueh nyan, dua boh teuk nyan, laén-laén ôn, itamong laén deungon cara droe maséng-maséng, tapi imita meja, imita teumpat untuk ilawan Indonesia, untuk ituntut hak Papua. Nyan ban gob peugöt keureuja. Lôn kalon kadang lôn cok lôn peulai lôn nyan, dan teukalon karu-karu nyan bak media nyan sang trik mantong nyan. Padahai tujuan nyan saban kadang. Nyan na aksi lagèe di pat baroesa paleng seuneulheueh nyan di, alah, peue nan kheun, Belgia. Lagèe haba nyan di, nyang Maluku nyang dua boh organisasi tamong, dua boh organisasi, jak saboh sistem negara, saboh organisasi. Imeusapat bak saboh aksi untuk lawan Indonesia. Meunan lé Papua. Nyoe beuna bak geutanyoe. Nyan ka gèt, nyan ka gèt nyan. Meunan cit meuseujih nyang di dalam nyoe ka meurasa, oh, ka salah peue ka beulaku, hana keumah beulaku sapeue lé ka ipeungeut. Nyan, peubloe ju tameh-tameh rumoh ju bloe udeb memang nyan pakat. Atawa, oh, nyoe peureulèe rakyat untuk itreun, untuk tuntut Indonesia peue hana beutôi. Dan ai, bèk geutham. Jadi, untuk meusaboh nyoe le cara. Meusaboh lam saboh wadah, sang lôn nyan susah. Sang lôn. Kecuali ureueng-ureueng hana teupeu putra parot. Meunyoe ka geuteupeue pat parot geuh, nyan ka susah. Meunyoe contoh bèk jiôh tapeugah. Peukara MP ngon MP GAM. Nyoe kira-kira ék meusaboh? Nyang lôn kalon MP nyan keureubeuen dari pihak ureueng-ureueng GAM. Nyan tapeugah ata teupeu, ata nyoe nyan kufak lôn keu leubeh teupeu. Keureubeuen keuluwarga teunan fitnah. Geubeudôh GAM geucok Moe Tingki, seudangkan MP GAM teutap menjalankan aksi perjuangan. Ka nyan. Óh lheueh nyan dalam GAM atawa SLF na seubagian ureueng geucok Moe Tingki. Geupot-pot droe ngon jabatan, ngon péng, ngon macam-macam lah. Nyang deuh takalon teubang. Ada pun tato bak tana, mangat tapeugah aju. Nyang seubagian teuk di rakan-rakan nyan, salah sidroe mungken agam. Geudeh mara-mari. Padahai saban peujuangan. Mantong geupeugah peujuangan lom uroe nyoe. Kira-kira meusaboh. Mungken agam geutem ureueng nyoe geutem, tapi ureueng nyang ka jih that ka peurasa malèe. Nyoe peurasa lôn. Tapi neucuba hana masalah. Meunan mantong dari lôn, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh Teungku Sayuti ban geuh kadang na meukalam bacut ateueh keujroh bansa Aceh. Silakan Teungku Sayuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bacut Teungku Sayuti. Abu Sayyaf, host, neutulông hapus moderator nyang hana berkepentingan miyueb supaya bèk mengacaukan diskusi malam nyoe, Abu Sayyaf. Teungku Hanif, silakan peue nyang ingin tampilkan di media layar droeneuh, silakan Teungku Hanif. Silakan Teungku Sayuti, maaf bacut mengganggu. Jroh, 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 alhamdulillah. Lôn, kon istilah jih lôn peugah peue nyang terbaik, tapi gagasan ataupun unek-unek ataupun informasi nyang ka lheueh geusampaikan lé Teungku Agam nyang ka geuseubut lé Bang Dia bunoe. Untuk di dalam nanggroe nyan uroe nyoe saboh strategi nyang leubeh jroh. Dan jroh dan lôn sangat lôn dukung gobnyan, malah mungkin karab bandum tateupeue untuk tahindar hai-hai laén nyang memang kadang-kadang uroe nyoe ngon kondisi Aceh uroe nyoe kureueng gèt, nyan hana soe kheun sang hana gèt nyan cara. Cuman keu masalah tata kiban taneuk kelola nyan mungkin lam musyawarah ureueng syik akan lahé ata nyan. Nyang penting, lagèe peue nyang ka tapeugah-peugah baroekon, nyang ka tadeungoe-deungoe seulama nyoe juga rab bandum Teungku Hanif nyang geupeugah, Teungku Agam nyang geupeugah. Pokok jih ureueng nyang di luwa, gurèe-gurèe di luwa dan ureueng-ureueng nyang di dalam nyang peureumeun ata nyoe, mandum-mandum uroe nyoe peureulèe beulahé aksi. Jadi, peue mantong aksi nyang uroe nyoe memang na jeuet tapeulaku, bèk lé peugah-peugah lagèe peugah lé Bang Ria bunoe, ci action. Peuleumah. Keu masalah hasil kiban hana jeuet ka gèt hana gèt tapeubuet gohlom. Nyang teuntèe lé buet harôh buet deungon cara mupakat musyawarah. Insya Allah hasil jih akan gèt. Soe teungoh rahsia Allah kadang inan lahé nyang leubeh jroh ukeue untuk bansa Aceh. Lôn pike meunan mantong leubeh. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, terima kasih Teungku Sayuti. Nyoe ka jeuet lôn teuma keu MD. Teungku Guha nyang bang ék. Kadang na neudeungoe-deungoe pembahasan dari bunoe kon, silakan peue jeuet Bacut na.